Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, lɛeslama-nwen, anda ma tellam, merḥba yes-wen ɣer tedwilt-nwen, tadwilt i d-yettawin isallen, ladɣa ɣef leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, akked waddal en général, akked daɣen kra isallen icudden ɣer tmetti, ticki nwala tamsalt tuklal ad d-nawi fell-as. Ihi, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen i tikkelt nniḍen, akken ad neqqim kra n tegnatin, sin yeḥricen, aḥric amezwaru d win isallen, umbeɛd ad d-yili weḥric nniḍen anda tzemrem ad d-tikkim ula d kunwi, u ad d-tawim tiktiwin, u diɣenni ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef wayen i d-iḍerrun, ladɣa deg waddal, deg wayen icudden ar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, d wayen nniḍen. Ass-akini, aṭas isallen i d-yeffɣen deg uxxam unṣib n la JSK. Ffɣen-d ɣef wayen yeɛnan leqdic yettraǧun tarbaɛt n la JSK, u diɣenni teffeɣ-d la liste, la liste surtout imyuraren ara ikemmlen, neɣ qui sont engagés i la saison 2020-2021, ara yebdun, ḥaca ma yella kra, ad yebdu normalement, ad tebdu tilɣuɣa di 28 novembre, akini zdat-neɣ, mazal-aɣ kra n wussan i novembre, aql-aɣ ass-akini 28 tuber 2020, donc mazal 3 ayyam, umbeɛd ad yebdu novembre, u ass n 28, donc mazal, ad s-nini ged ccher, ccher i d-mazal, neɣ aggur, neqqar ccher, neqqar aggur, aggur i d tamaziɣt, i d taqbaylit n ṣṣeḥ. Donc, mazal aggur, yezzem, yezzem complet. Ma tebɣam ad nehder ciṭuḥ tmaziɣt, amek i tella zik. Yiwen waggur yezzem, ihi i tezmer ad tkemmel terbaɛt, trebbuyaɛ ad kemmlent aheggi-nsent ɣer tilɣuɣa i d-itteddun. Ihi, ma tebɣam, di lmezwir ad d-nawi d acu, la liste n wid i tungaji la JSK s wudem unṣib, newwi-awen-id ula d ttṣawer-nsen, ad tent-id-twalim, ma tebɣam ad ten-id-nebdu yiwen ar wayeḍ, deg umezwaru alamma d aneggaru, attan ɣur-wen ihi la liste-akini. Amezwaru, akka tettwalim, d Benbuṭ, Benbuṭ Usama, Becekar Mastan, wikini d les gardiens i sin yid-sen, umbeɛd Aḥmed Ayt Ɛebdeslam, i tettwalim akkagi, sin ɣer-s Rasim Mebarki, sin ɣer-s Walid Ben Crifa, ad d-yernu ar ɣur-s Bilal Tizi Buɛli, i tettwalim akkagi, rnu-yas Suyad Badreddin, nettkemmil, Ḥadduc Ilyas Faysal, wakin melmi i d-yusa la JSK, Cixi Ɛebdelmumen diɣenni melmi deg unebdu-yakini i d-iruḥ, Malik Rayaḥ yettwassen di la JSK d aqdim, Uqasi Yuba d aqdim, ula d netta, Lɛurfi Ɛmar, ula d netta d aqdim ciṭuḥ, Ɛagib Yuba, melmi i d-yekcem deg unebdu-yakini, Derraǧi Usama yusa-d ilindi, Muḥemmed Ben Cɛira, ula d netta yurar ilindi déjà, Ben Ɛebdiɛziz d ajdid i d-yerza, Ɛebdesmed Bunwa, netta diɣenni d aqdim, Usama Daybac d ajdid, Rezqi Ḥemrun, waki yettwassen, Rida Ben Sayaḥ, ula d waki diɣenni, c'est une figure connue. Ṭubal Muḥemmed yusa-d ilindi, Juma Mesɛud, Masud, yeqqar Masud, Buleḥya Zakariya, mazal-it yebloki, l'Espagne ur d-yewwiḍ ara. Qeddur Crif, melmi i d-yekcem deg unebdu-yakini, Nezla Nasim yebda yettiqdim i la JSK, Fellaḥi Ḥaǧ Ḥabib, ula d netta d ajdid i d-yusa, rnu-yas Lusif Marwan. Donc, d wikini, Meryem Zelfani, teẓram, d le coach n la JSK. Donc, voilà, d wakini i d la liste i d-yeqqimen akkagi tura, d wikini ara tungaji, i tungaji la JSK officiellement, akken i t-id-tewwi ass-agi di la page Facebook-ines. Umbeɛd ad nuɣal ad d-nini amek akk i t-tettwalim, ula d kunwi ma tebɣam ad d-tekkim. Umbeɛd ad d-tinim, wa d-tawim awal ɣef wayakini, ad nẓer ɣer ma tarbaɛt akini tesferḥ-iken neɣ xaṭi. Llan kra n wudmawen ur d-ikkan ara, donc c'est normal diɣenni. Donc il y a un choix qui a été fait. Ur neẓra ara kan wid ur d-ikkan ara deg wiki i tungaji la JSK. D acu i d l'avenir-nsen? Est-ce que ad qqimen i la JSK, ad leɛben i la réserve, neɣ amek? Ur neẓra ara, ur d-tewwi ara awal fell-as la JSK ass-akini, donc neḍmeɛ imahat ad d-tawi fell-as ɣer zdat. Tamezwarut, ad nuɣal ar isallen, umbeɛd ad nuɣal ar la liste akini, ad nuɣal kan belli tarbaɛt n la JSK, imyurar-ines serrḥen-asen ad awin 3 yyam n usteɛfu, ad d-uɣalen ass n ssebt, 31 Tubeṛ, anda ad kemmlen leqdic-nsen dagi deg unnar umenzu n Nuvember, di Tizi Wezzu, di temdint n Tizi Wezzu. Umbeɛd, sin akin azekka-nni, neɣ slazekka-nni, ass n 2 di Nuvember, ad leɛben yiwen match amical akked yiwet terbaɛt n Zeralda, NR Zeralda, ad d-rzu ar dakini, ad leɛben, d acu kan, à huis clos pour respecter ayen akini, les conditions sanitaires akini. D acu i bɣiɣ ad d-nawi, bon, ad d-nawi diɣenni, tessufeɣ-d la JSK, texdem-d le bilan, les matchs amicaux yakini i turar, ma tebɣam ad t-id-nawi akka, ad t-id-twalim. Donc, le bilan, les chiffres, les matchs amicaux en chiffres, akka t-id-tewwi la JSK. Donc, nombre de matchs disputés, setta, terbeḥ tlata, JSK contre l'AS Sûreté Nationale, sin yiswiyen ɣer ulac, JSK contre l'US Biskra, yiwen yiswi ɣer ulac, JSK contre la région, la première région militaire, sin yiswiyen ɣer yiwen. Texdem un match nul contre Lemdeyya, 3 ɣer 3, u texṣer snat temliliyin contre NC Magra, yiwen yiswi ɣer ulac, akked le PAC, sin yiswiyen ɣer yiwen. Voilà. Tseǧǧel, neɣ tewwi-d tesɛa n yiswiyen, u wwin-as-id sebɛa n yiswiyen. Wid i d-yewwin iswiyen akin d Ḥemrun, yewwi-d rebɛa, Ben Cɛira yewwi-d sin, Nezla yiwen, Fellaḥi yiwen, Ben Sayeḥ yiwen. Voilà, donc c'est un bilan général i d-tefka la JSK ass-akini ɣef leqdic akini-ines, donc les matchs amicaux i iɛeddan akken iwata, ur d-yelli ara, surtout ayen yessefraḥen, c'est que la JSK ur tesɛi ara imuḍan, surtout n Covid. Donc, imi teslek i temsalt akini, d lmeɛna-s belli il y a une bonne gestion, surtout sur le plan sanitaire, takini ulac lehḍra deg-s. Donc, docteur Ǧaǧwa yexdem leqdic-is akken iwata, d lɛali u d ayen yessefraḥen. D acu nniḍen ara d-nini ass-akini, nekni nseyya zgelli ad awen-id-nexdem une rediffusion, axaṭer le chat en direct il disparaît. Nufa-d imahat, nufa-yas-id lḥel, neḍmeɛ le chat en direct akka d asawen ur yettruḥu ara, il va être réactivé ar zdat, ur d-yettili ara uɣbel ɣef waya. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-nawi, ad d-nawi kra n yisallen diɣen i d-iffɣen di la page officielle n la JSK. En plus, le match amical akini, txebber-d la JSK belli l'équipe réserve tuqem, l'équipe réserve n la JSK turar deg Iɛekkuren, yiwet la sélection dinna, u donc anda xedmen match nul, sin yiswiyen ɣer sin. L'essentiel, imyurar n la JSK, ɛla ḥsab akken t-id-tenna la page officielle, tenna-d steqblen-ten-id akken iwata deg Iɛekkuren, d ayen yessefraḥen. Tura akka akya, imi win i d-heddreɣ akkagi, tessufeɣ-d la JSK yiwen, amek i s-qqaren, tessufeɣ-d la réaction Zelfani par rapport ɣer wayen d-yeḍran deg le match iɛeddan iḍelli. Ma tebɣam ad as-id-nsel akka ciṭuḥ, ad as-id-nsel, ad s-ssiɣ ad t-id-ssaliɣ dakini. Normalement ad t-id-nessali, ad nwali d acu i d-yenna Mass Zelfani, waḥed n 4 dqayeq, yewwi-d awal ɣef le match i iɛeddan, la réaction de l'équipe, et cetera. Rǧut kan ad t-ssaliɣ imaɛd qbel la photo n Zelfani. Interrogé comme toujours par Salem Klari, ad d-ṭṭfeɣ la photo-nsen, u ad d-nesɛeddi le message akini. Pour ce stage-là, avec une victoire. Ouais, alhamdoulilah, donc voilà, donc on a clôturé le stage avec une victoire. On va nous donner 2 jours de repos. Après, on va entamer donc les préparatifs à Tizi Ouzou, donc par rapport aux autres matchs amicaux et par rapport au championnat et la Coupe d'Afrique, inchallah. Bon, le plus important, c'est le résultat maintenant, parce que déjà, le dernier match de Paradou, on a, ce que j'ai parlé avec les joueurs, qu'on va le prendre avec mentalité d'un match officiel. Aujourd'hui, on a gagné. Les jeunes, ils ont bien travaillé. Donc, le plus important pour moi, donc, la cohésion, elle est là. Une bonne réaction de la deuxième mi-temps. On a gagné 2 à 1, on a raté des occasions. Devant une équipe qui est physiquement vraiment, j'étais étonné par rapport à le rendement physique de l'équipe de l'armée. Voilà, donc, ouais, surtout physiquement, ils sont, bah, les militaires, déjà, ils sont connus par rapport à l'aspect physique. Aujourd'hui, donc, le plus important pour moi, donc, la cohésion, elle est là. Résultat, et bah, le ratage des occasions, on va les travailler donc par rapport au travail à Tizi Ouzou, inchallah. Donc, le jour J, comme je dis et je redis, donc on sera prêt, inchallah. Ouais, je suis satisfait de tous les joueurs, regarde. Donc, ceux qui ont joué, ceux qui n'ont pas joué, bah, on a Ben Chahira qui a eu une petite blessure, donc خيرت باش نخليه, donc je lui donne le repos pour que je le récupère pour la semaine prochaine. Sinon, donc, tout est en ordre. Les joueurs qui ont joué, qui ont entré, donc voilà. Là, ouais, c'est une bonne opposition pour lui. Il était présent dans le cage. Vraiment, il a une bonne allure, une bonne maîtrise et voilà, donc il est dans le projet, on a besoin de lui, donc il faut qu'il travaille, il bosse, il est international. Donc c'est bien pour l'équipe et c'est bien pour lui, quoi. Inchallah, ouais, c'est un tournoi, comme j'ai dit, on va le prendre par mentalité de match officiel, une bonne opposition. Ouais, et ça reste toujours là un match amical, mais on va se dire, on va accéder à ce tournoi-là, donc avec une mentalité de tournoi officiel, parce qu'on n'a plus le temps maintenant, donc bientôt le départ du championnat, bientôt le match de la qualification de la Coupe d'Afrique, donc on n'a plus le temps à perdre. Ouais, normalement, on est en train d'organiser avec le staff et avec l'administration pour jouer deux à trois matchs amicaux. Donc, on va voir donc par rapport à la disponibilité des équipes et surtout, je préfère de jouer à Tizi Ouzou, donc, parce qu'on a fait beaucoup de déplacements, Mostaganem, Akbou, Akbou encore une fois, maintenant donc à Zéralda, donc C'était un peu fatigant, mais voilà, donc comme on sait déjà, le protocole sanitaire et tout, donc j'espère qu'on trouvera des matchs, surtout à Tizi, là-bas. Tout en ordre, les joueurs, bon, je vais dire donc, l'équipe elle est en place, mais on a une idée donc totale à 100 % au rendement des joueurs, donc ils sont responsables maintenant, il faut qu'ils travaillent, ils bossent, même avec les matchs, donc tout est possible, il faut qu'ils montrent qu'ils يستاهلوا le maillot de la JSK. Bah, les supporters, comme d'habitude, donc je sais bien que, ah ouais, les supporters, bah, aujourd'hui, au moins, c'est-à-dire, on a fait une victoire, on a besoin d'eux, surtout, on a un groupe donc, qui est un peu jeune, donc le moyenne d'âge c'est 23 ans, donc on a besoin qu'ils nous soutiennent et c'est grâce à eux qu'on existe, إن شاء الله, نفرحوهم, donc, comme d'habitude, إن شاء الله. Voilà, teslam-d donc Zelfani, Zelfani asleɣmay n la JSK, yesteqsa-t Mass Salem Klari, le chargé de la communication n la JSK, tura kuya i t-id-ssufɣen la vidéo-yakini, bon, nekkni newwi-d ṣṣut pour ne pas trop transgresser les règles. Donc newwi-awen-id ṣṣut bac ad teslem kan i Zelfani d acu i d-idéclari. Voilà, donc d wakini i fi bɣiɣ ad awen-id-awiɣ, le reste, d acu nniḍen i f ara d-nawi, ad d-nawi tamezwarut ɣef le CSA, le CSA, ussan-akini lehdur ameqqran atan yetteddu ɣef le CSA, le club sportif amateur n la JSK, anda ttheggin bac ad xedmen une assemblée générale, waqila, waqila, c'est pas officiel, donc newwi-d isallen sya u sya, ulac aɣilif fell-as ma nenna-ten-id, l'assemblée générale ad tili ass n tlata-yakini, assemblée générale ordinaire, ad tili ass n 3 novembre akini. Umbeɛd ad tili une assemblée générale anda ad d-ssalin wid ara yesseyren, ara yejjiren le CSA, ladɣa aselway, llan tlata les candidats, yella Mass Ayt Mulud, yella Mass Ḥamisi, akk yella diɣenni Mass Zeɣdud, tlata yismawen akkagi heddren fell-asen belli ad d-qeddmen iman-nsen, mazal c'est pas officiel tout ça, mais yetteddu, qqaren ulac ddexxan bla times, donc normalement d wigi ara d-yalin, mbeɛd mi ata la dernière minute ad d-yali wayeḍ neɣ sin, ur teẓriḍ amek, akken sin Ayt Mengellat ad d-ilal yiwen neɣ ad d-lalen sin. Voilà, donc ad ilin, wa d-qeddmen iman-nsen, win d-yulin, mreḥba, l'essentiel ad xedmen s wudem u s wul zeddigen. Donc l'Assemblée Générale élective waqila ad tili, llant deux dates i d-qqaren, il y a le 9, il y a le 10. Nekkni ad netbeɛ, nseyya ass-akini ad d-nqelleb akka lxiḍ bac ad d-nesteqsi Mass Ayt Mulud, Ḥamisi akked Zeɣdud, ur d-nufi ara. Yeṣɛeb cwiya lḥal bac ad nkuntakti, u diɣenni akken teẓram, il y a trop, yeqwa diɣenni lqil u lqal, akken qqaren s taɛrabt, neɣ izad lehdur diɣenni ɣef les candidats-yakini di kra n les réseaux sociaux, anda sekcam ccek am ccwaṭen deg yergazen, akken yebɣu ibedd-d wergaz d azedgan, c'est des spécialistes, xeddmen le doute, sekcamen le doute, wakini d winna i t-id-isendan, waki d waki i t-id-isendan. Yeɛǧaba, tugad ad tfak temsalt-akini, llan kra d taki d la spécialité-nsen. Ki yebɣu yiwen zeddig neɣ ayen ad s-sṭaɛen kac ḥaǧa bac ad uxmen, bac ad, ur ẓriɣ ara d acu lfayda ar wanda ara ten-tawi, c'est malheureux. Sekcamen le doute mebla ma yella une preuve ɣef kac ḥaǧa, xaṭer ur ttaken ara les preuves. Akini kan waki flan, d flan i t-id-iceyɛen, waki d flan i t-id-iceyɛen. Nekkni njerreb-itt, nekkni s yiman-nneɣ, sṭaɛna les pros mellal, ayen, alors que nxeddem lxedma-nneɣ d tazedgant u xlaṣ. Bien sûr, wid yessnen d acu i d lmeɛna n journalisme, d acu yessnen lmeɛna n leqdic-nneɣ, ttqadaren-aɣ, akken qqaren, anda yella leqder nettwaqader, anda ulac leqder, ula d nekkni ur t-nuḥwaǧ ara umkan am winna. Donc, c'est ça la réalité des choses. Donc, yuɛer, yeɛni, ad truḥeḍ ad testeqsiḍ, am ara truḥeḍ ad testeqsiḍ yiwen deg-sen, ad s-inin, ha-t-an twalam Dda Muḥ, iruḥ yesteqsa-d winna, ha Dda Muḥ tessnem-t, ayennat, pro mellal, ayennat. Donc, cwiya nkukra bac ma ad ten-id-nesteqsi akkit. D lɛali ma ad nesteqsi yiwen kan, ala, xaṭer mulac, ad fehmen kra, u diɣenni ad snulfun lḥaǧa-yakini, ad s-inin d flan, twalam la preuve, atan Dda Muḥ yesteqsa-d flan, ay xaṭer wina, il est pro mellal, il est pro akka. Rebbi yeẓra, nekkni, d acu ara sen-nini kan, wid cwaṭen, nettneɛɛil-iten, nettelɛan-iten, cciṭan, nettelɛan cciṭan, u xlaṣ, d ayen nxeddem, ur nezmir ara ad nexdem ayen nniḍen, ur tezmireḍ ara ad tqableḍ yir ayennat, yir lhedra, ur tezmireḍ ara, ur nettɛanad ara. Donc, bac kan ur nettɛeṭṭil ara ɣef temsalt-akini, donc, neḍmeɛ kan kullec ad iɛeddi akken iwata, d atmaten merra, imdanen akk yettabaɛen la JSK, ḥemmlen la JSK, ur ilaq ara imdanen ad, ur ilaq ara ad nerwi, ula d nekkni, ma yella wayen yeɣleḍ, ad wen-neṭṭalab ssmaḥ à l'avance. D acu, inwet-aɣ-id, ma yella ayen i neɣleḍ, inwet-aɣ-id bac akken ur t-nxeddem ara. Voilà, d acu i bɣiɣ ad d-awiɣ ass-akini, neɣra kan kra isallen i d-iseffɣen au niveau football national. Lmuludya n Lezzayer attan tekcem deg yiwen uɛekkiṛ ameqqran, ɛla ḥsab umyurar-nni, Rooney, Camerounais. Donc, anda tekcem tamsalt tewweḍ armi d la FIFA. U la FIFA tceyyeɛ-d tabrat i la FAF, tenna-yas tamsalt n Rooney aql-aɣ neṭṭef-itt deg ifassen-nneɣ, d nutni ara tt-iqablen. Tura, akken s-yeqqaren, mi d-yewweḍ wass-nni, nettraǧu s tuffra, d nnuba yefreḥ. Donc, tagi d tamezwarut. Tis snat, nwala yiwet la page, hedreɣ-awen-id déjà fell-as, yiwen n uneɣmas ifazen, iqeddcen di Liberté, Mass Samir Lamari, yettabaɛ mliḥ timsal yeɛnan le football, u yerni ṣeḥḥant les informations-ines. Yewwi-d ɣef l'instabilité ass-akini, yewwi-d un petit, un pourcentage kan akka ɣef l'instabilité les clubs algériens. Yenna-yak ma tella l'instabilité yessawḍen, toutes les équipes ttbeddilent akkit les joueurs, ttḍeggirent, ttarrant, ttuqament, ssawḍent à 50 %, 50 % de joueurs, wa serrḥen-as, wa wwin-d. Donc, c'est une instabilité tuɛer, diri-tt, diri-tt i le football national. D wakini, donc, i d-yerran lwelha inu, nniɣ-as ad awen-id-hedreɣ fell-as. Tura, ad nefteḥ le micro ouvert, ad nefteḥ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad fetḥeɣ le Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ yelli, ma tebɣam ad d-tessiwlem, on peut commencer à discuter gar-aneɣ, ma tebɣam ad d-tawim awal. Voilà. Asawaḍ yelli, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ daki yid-wen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ srid, ttwaliɣ di le Top Chat llan wid i d-ikecmen, walaɣ Myriam, Rachid Amazouz, Lounes Chebouti, Yasmin, Mohamed Yasmin, Ḥaǧi, Mohamed Ḥaǧi, Muḥend Agawaw, Ḥsen Cawec, Jeff Espadon, Ḥemza Dawdi, Arezqi Muhubi, Fuḍil Murad, lɛeslama-nwen akken ma tellam, anda ma tellam. Walaɣ Muḥend Agawaw yenna-d: A Dda Muḥ, azul, nessaram ad tili terbaɛt ara yeddun di trekkiḍin n wid iɛeddan i d-yewwin tiqbucin di Tmazɣa, ad ten-iweffeq Rebbi, ncallah, ad ssefraḥen. Tanemmirt-ik ula d kečč, a Dda Muḥend Saɛid Belqasmi, tanemmirt-ik ula d keččini, a Mass Muḥend Agawaw. Ḥsen Cawci yenna-d: à part deux joueurs qui sont aptes à jouer à la JSK, les autres sont carrément nuls. D ṛṛay-ik. Ḥemza Dawdi yenna-d: il faut recruter un très bon chasseur de but, un Africain camerounais comme Ebossé, Allah yarḥmu. Voilà, Arezqi Muhubi: je vois beaucoup de joueurs de milieu du terrain et peu de vrais attaquants dangereux. C'est des points de vue qui sont respectables, ɛla kulli ḥal. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ nekkini, par rapport à les joueurs, les attaquants, quand même, rjut ad twalim, ilindi yessexṣer akkit le Covid timsal. Nekkini ɣur-i, le Covid-agi yessexṣer aṭas timsal. Lweqt kan i d-yewweḍ Ṭubal, Juma, Buleḥya, donc i terwi lḥala, wama-t-iyi, la JSK vraiment ad taẓ ar zdat. Ttwaliɣ, par exemple, Ḥemrun d Ṭubal, Juma, c'est vraiment, c'est des attaquants très bien. Imi ara ddaklen akkenni, nekk ttwaliɣ-ten wikini, d wikini i d l'avenir immédiat n la JSK. Bien sûr, Ben Sayeḥ diɣenni, d acu ilaq ad wulfen les automatismes n waygar-asen bac ad aẓen ɣer zdat, voilà, donc le milieu diɣenni, quand même, llan wid iqeddcen mliḥ, Ben Cɛira mačči d akellex, Derraǧi mačči d akellex, plus llan wid i d-yewwḍen tura diɣenni, akam Daybac, akam Ɛagib, Lɛurfi, Rayaḥ, wikini akk c'est des valeurs sûres. Quand même, il y a des noms, bdan ttufraren-d di la JSK, neḍmeɛ ad aẓen mliḥ ar zdat la JSK, vraiment ad taẓ akken iwata ar zdat, d ayen i neḍmeɛ nekkni, nekk personnellement ḍemɛeɣ ayakini belli la JSK ad taẓ vraiment ɣer zdat, wa ad d-tawi iman-is aseggas-akini. D acu nniḍen ifi bɣiɣ ad d-awiɣ? Ur ẓriɣ ara, waqila teḍra-yaɣ-d une déconnexion. Voilà, c'est toujours akkagi, ad nexdem ciṭuḥ, ad teḍru une déconnexion, voilà, les données analytiques tṣubb-d am d zéro pendant 9h30 dqiqa, akkagi i ɣ-tettḍeggir aynat, malheureusement, le chat en direct yettruḥu à cause de ça. Mi tettuɣalem-d, lɛeslama-nwen, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, aql-aɣ dagi yid-wen. Lɛali-s lmuziga-yagi-nni, ha? Icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, s isallen nniḍen. Wala ur tebɣam ara ad d-tikim, balak ur tesɛam ara d acu ara d-tawim, neɣ ur tessawḍem ara ad d-iɛeddi l'appel-nwen, ur neẓra Viber, balak ur ilaḥ ara, neɣ ur neẓra ma yella ayen nniḍen, ur t-neẓra ara. Donc, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, u diɣen kul ma yella kra, ad t-id-nawi, ad t-id-nawi. Qqimet akked la chaîne Kabylie News Télévision, nettawi-d ɣef kullec, yeɛni xas tineggura-yagi-nni nettak l'importance i la JSK, mais nettawi-d kul ma yeḍra un événement, nettawi-d fell-as akken nezmer, anda nwaɛa, bien sûr. Donc, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.